Whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea. Lithi iBhayibheli, mbukeli, noma ngihamba esigodini selithuni lokufa, ngesabe lutho, ngoba wena unami. Lamavi, mbukeli, asho kunye lokuthi noma ngihamba kusiphi isimo, noma undlula kuyiphi intsaba, uNkulunkulu nawe. Akunenzaba lokuthi kumatima kangakanani, uNkulunkulu nawe. Mina nawe lefanele sikwende lokuthi singesabi. We must stand still and fear nothing because our God is with us. Akathi utoba nathi ngasinye ilanga, ngenyanga engabe nathi, but he will be with us forever and ever. He will never leave nor forsake us. All we have to do is trust uNkulunkulu, mbukela, ngaso sonke isikhathi sihlale emthandazweni, singasuki kuye. Ngalawo mavi, mbukela, ngithatha sinathuba ngivusele ngikwamukele ehlelweni lakho elihamba embili, i-Gospel Impact. Lolu hlelo lapho khona sidvumisa lo mdzala wetinsuku, mbukele, siphinde sihlale phasi nama-gospel artist kuva kabanti ukuthi baqale njani in the music industry nokuthi batibona kuphi in the next coming years. Today on the show we have our brother from another country, mbukele. Ngikhuluma ngaye Ian Kalf, all the way from South Africa, mbukele. Sizobe sixoxisana naye kuva naye ukuthi uqale njani, and also our local artist, ngikhuluma ngaye Wandile wakaSithole, just to hear how he started, and he also released a beautiful project lapha ekhaya eSwatini. But if you want to see what I'm talking about, please make sure that you do not go anywhere. Jehovah, u-Elohim, ingakho sidumisa igama lakho. UnguJehova, u-Elohim, ingakho sidumisa igama lakho. Wena unguJehova, Jehova Elohim, ingakho sidumisa igama lakho. Wena ubizwa ngoJehova Elohim, wena ubizwa ngoJehova Rafa, ingakho sidumisa igama lakho. Sithi bayethe Nkosi uJesu, sithi bayethe Ngonyama yakwaJuda. Wena unguJehova u-Elohim, ingakho sidumisa igama lakho. Sithi bayethe Nkosi uJesu, sithi bayethe Ngonyama yakwaJuda. UnguJehova igama lakho, unguJehova Elohim, unguJehova Elohim. Oyingakho sidumisa. Oh, bese sithi bayethe Nkosi uJesu, sithi bayethe Baba Ngonyama yakwaJuda. UnguJehova u-Elohim, Elohim, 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 Elohim. Wena unguJehova Elohim, unguJehova igama lakho, unguJehova. Hey, ngakho sidumisa igama lakho. Wena ubizwa ngoJehova Rafa ke, wena ubizwa ngoJehova Tsidikenu, ingakho sidumisa igama lakho. Sithi bayethe Nkosi uJesu, sithi bayethe Ngonyama yakwaJuda. UnguJehova, Jehova Elohim. Wena unguJehova Elohim, wena unguJehova Elohim. Awubayethe, sithi bayethe. Wenkosi uJesu. Sithi bayethe wenyama yakwaJuda unguJehova uElohim ingakho sidumisa igama lakho unguJehova Elohim ingakho sidumisa igama lakho unguJehova Jehova Elohim oh ingakho sidumisa igama lakho sithi bayethe Nkosi uJesu sithi bayethe uyinkonyama yakwaJuda ngoba unguJehova Elohim ingakho sidumisa igama lakho. Bukele Gospel Impact siphuma ingoma emnandzi kakhulu a live performance ingoma lihlatshelwa nguyo Ian Bukele all the way from South Africa ingoma ithi unguJehova impela unguJehova Mbukele noma ngabe kusiphi simo obhekana naso uvela usho lawo mavu lawo uthi lona unguye unguJehova timbi tami tonke utangilwela. Talking about Ian Bukele, he's not here today, but ke see Gospel Impact decided ukuthi you know what, we're still going to have this interview. We're doing actually a Zoom interview. He's actually in Durban right now and njengoba sitawucocisana naye about his journey in the music industry. We all know that he's not just an artist, but he's been in the game for years and he's also an award-winning artist. But ke angayimoshi lendzaba because we have him on the program today. Ian, how are you? And thank you so much for being with us ehlelweni Gospel Impact. Ngiyabonga kakhulu mfana make, ngiyaphila, ngiyathemba nawe uphilile. Ngiphila kakhulu yaze yangichaza indzaba ozothi mfana make kanti mina ngitsite ule eThekwini, but thank you so much for being with us. Just talking about le ngoma lesiphuma kuyo Ian lethi unguJehova. How did that song come about? Nalokuthi nawe icala le ngoma noma when you arranged or composed the song, what did you have in mind? Ingoma lethi nginikela konke kuwe inemlando lomkhulu kakhulu, ingumthandazo. To me ingumthandazo ngoba utawukhumbula sesimbali lapha kuke kwaba nesivunguvungu kungakafiki i-COVID, kuke kwaba nesivunguvungu cishe nje ngasho ukuthi eSwatini, South Africa nakuletinye tindzawo wabulawa bantu besifazane. Kuve kuthiwa lijaha libulele intombi yalo kuphi kuphi emaphepheni letindzabeni yonke indzawo. Iyangihlukumeta lento kakhulu ngathi hawu Jehova into lesilayithi nje le. Le ngoma beyingumthandazo ukuthi Nkosi ngenelela. Singakuzama konke kodwa ke sesinikela konke etandleni takho, nguwe lolithemba lethu mhlaba wonke kunasi isimo ngoba kuzanyiwe kwentiwa tinkonzo kwabitwa emadvodza kwahlalwa ndzawonye kwathiwa kulungiswa similo kodwa washo uchubeka umoya lomubi ngathi Nkosi nginikela konke kuwe ingumthandazo. And then second question about my challenges lengidibane nawo, nginelibanga lelidze la ku-industry ka-music. Ngicabanga nje ukuthi kuthe madvodza kufuna ngente i-show lenkulu kabi noma i-celebration lethi ngi-celebrate 25 years. Kunebantu lebatelwe solongo la, kunebantu labathandze umusic ngami baze bangena ka-music bayaphumelela into ihamba kahle. Kusho kona ukuthi le nto solo ngiyibambile. Tinkinga tibe tiningi kakhulu, kuhlaselwa, kuphikwa, ufise njengoba nyalo se-TV uyabona nje kumnandzi kanjani. Kunini-ke ngifisa kuba se-TV, it was a challenge. Talking about the 25 years lobe ngayo in the game, I know you've worked with a lot of people, you've featured a lot of people, you've been featured kwana nawe, but there's a song that I really like that I saw, ingoma yakhe Tina Zungu. Let's talk more about it. How did the collaboration work? Nanihlangane kanjani and ukuze kuphume le ngoma le lena yena kanye kanye? Kunekhwaya lenkulu lekhona eMpumalanga lekuthiwa i-Rising Sun Choir. Lo Rising Sun wamuva nje kusho ukuphuma kulanga. Le khwaya le ifomeke noma iqaleke ngenxa yokuba khona kwami. Kwakurekhodwa i-EP live four songs which was nginikela konke enikwenzayo Jesu muhle Jesu nguwe featuring Zulu four songs then during ngale preparation during this project kwadaleka ke i-Rising Sun Choir so saxhumana ke kanjalo ngoba besipreparela i-Rising Sun Choir live recording sathi hhayi ke before sofika lapho kule EP yami lekithi ngiyayenda bese kusethekene date wacelwa ke ukuthi please asi-collaborate kuneliculo limnanzi nangithi ngithatha kulibuka sihamba ngamaphimbo kulandzelana sobabili kutawuphuma luju lwetinyosi hhayi savumelana kwaba kuhle yes kwaba mnandi sayishaya ingoma njengoba iphumile ethi Jesu nguwe ohlezi esihlalweni God project nalokuthi nje siyabona nje besiyibona leli cembu i-Rising Sun ukuthi it's a big group sithanda nalo moya wakho lokuthi you did not just stop from just working on yourself wathi cha ndawuhlanganisa namanye ama-artist kuphume i-group lefana njengalena i-Rising Sun bukeli the group is from Mpumalanga if not mistaken asesive ukuthi ingoma yakhona ihamba kanjani Ngithi bakhona oNkulunkulu banamehlo kodwa baboni eyabanye ba banezindlebe kodwa bezwa uma sibabiza manje nguwe uhleli esihlalweni yebo ngithi bakhona oNkulunkulu esizwa ngabo banamehlo kodwa baboni nje ngithi abanye babo banezindlebe kodwa bezwa uma ngabe sisenkingeni manje nguwe baba ohleli esihlalweni Kusazoba kuwe njalo. Wena owedala izulu nomhlaba. Kusazoba kuwena. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Jesu nginikela konke kuwe nginikela konke kuwe themba leqiniso Jesu nginikela konke kuwe. Jesu, yebo, nginikela konke kuwe, nginikela konke kuwe ke, ulithemba leqiniso. Umoya wami ukhathazekile, Msindisi ke, kule mihla yesiphila kuyo, Jehova. Awu Baba, sesiyahlukumezeka isizwe sakithi, Nkosi. Ingane ezincane ziyadlwengulwa, Jehova. Ah. Imibuso ivukelana yodwa, maye kwenze njani? Sithi phendula ke, Jesu, yebo, senginikela konke kuwe, nginikela konke kuwe, ulithemba leqiniso. Jesu, nginikela konke kuwe, nginikela konke kuwe ke, themba leqiniso. Siza kuwe ngamadolo ke, sikhulekela umhlaba wonke, sithi Jehova, lalela imikhuleko yabantwana bakho, phendula imikhuleko yesizwe sakho, Bawo. Sinikela konke ezandleni zakho, nikela konke kuwe, oh, ithemba leqiniso. Oh, yebo, inikela konke kuwe, ulithemba leqiniso. Oh yeah, oh, nginikela konke kuwe ke, themba leqiniso. Oh, nginikela konke kuwe, themba leqiniso. Jesu, nginikela konke kuwe, nginikela konke kuwe, ulithemba leqiniso. Jesu, yebo, nginikela konke, konke kuwe, nginikela konke kuwe, themba leqiniso. Welcome back, mbukeli. You are still watching Gospel Impact. Hle lapho khona, mbukeli, sivumisa lomdzala wetinsuku. Kanti-ke, mbukeli, namhla ehlelweni njengoba ngishilo ukuthi sinaye Ian all the way from South Africa, mbukeli. Sikhulumisa luhambo lwakhe in the music industry, ukuthi uqale kanjani. The good thing about him, mbukeli, uthi he's been in the game for the past 25 years. Nalokuthi-ke he's not just developing himself, mbukeli, kepha-ke he decided ukuthi abe naye-ke i-group in Nelspruit, i-group labathi yi-Rising Sun. Mbukeli, a big group that is doing amazing things in South Africa. Still talking to him, we still going to hear how other features ukuthi angene njani, ukuthi-ke ubakhethe kanjani. Ian, njengoba ube in the industry for the past 25 years, the relationships, how important ema relationships amcoka kangakanani in the industry? Abaluleke kakhulu ngobe impilo ivile, noma ngingasho ngathi indingiliza. Namuhla nginawe. Siyahlukana kusasa ngidakudzinga emva kwesikhashana ngidakudzinga mine ungadi ukuthi mhlawumbe ungadi ukuthi udzinga Ian Calf. Nawufika lapha emnyango bakutshele bathi nayi inombolo ka-Ian Calf, awumthinze utakusita utakulungisela 1 2 3. So siyadzingana, kubalulekile kwagcina kahle ema-relationship. La eThekwini nje ngimangele ngidibane nale insizwa uRoberto one-studio. First time 1999 uma ngirekhode i-album eJozi, ngamthola e-studio, saba nebudlelwane lobuhle kuze kube namuhla solo sibambene. Bayamangala manje ukuthi kanjani from my first album siyatana manje i-Rising Sun nje iya ku-live recording volume number 2 lapha endasi bo-August. Cabanga-ke sabe se-Carnival City ngenxa ye-relationship lesibuya nayo ku-1999. Uthi utawube akhona angibuka chathatha live ku-volume 2. So ubudlelwane bubaluleke kakhulu, relationship ibaluleke kakhulu, ngoba leminye iminyango uyahluleka kuyingena, hhayi ngoba ivaliwe, ngoba sikhiya sakhona ngumbali ngulomunye umuntu lomdzingako. Bukeli, relationships are very important. Can I just emphasize on that part? Budlelwane bumcoka kakhulu and to keep it is very, very important. Yeah, lo muyatibuta ukuthi lo 25 years, yebo, sikhulumile ngama challenges. Lo muyatibuta ukuthi ngabe bokude yini isikhathi lapho khona you were like, "Hey, mina I'm giving up now." If besikhona isikhathi esifana njengaleso, what has kept you, man? 25 years is a long time. Njengoba ushito nawo lokuthi khona labanye lebatalwa wena usahlabela nalamuhla, solo usahlabela nalamuhla wena noyibala lenzaba ukuthi 25 years wonke lo. Phela 25 years isho ukuthi utele umuntu wafunza, wahamba waya university, nyalo sowuqashiwe, uyasebenza. So side kakhulu lesikhathi abe khona njengoba sikhulumile ngama-challenges kube kuningi, kodwa lokhu ngento engathi ngiyachubeka umusic kimi, especially gospel, because music is very huge. Ku-category yaka gospel ngikhanze kwi-calling kungasi uyangibona ngikhuluma nawe nje ngiyocabanga ukuthi utawuhlabela leli phimbo lami liyadondosa likhudlwana, ngeke kuphume into luju letinyosi na uthi uyathatha ku-evaluate. Kodwa-ke noma ungathi wena ungiyisa mhlawumbe kuma-competition, ngiyaye ngingacabangi ukuthi ngiye ku-competition ngoba angisiboni isidingo ukuthi ngiyelani, kodwa umusic kimi uyi-calling. Nginele office lengibitelwe kulo, ngibonile kunebantu abaphilako ngomculo wami. Nangabe wena ungakasho lutho, loya utangichazela ngitshele ukuthi maye le ngoma lethi nginikela konke kuwe, bengithi ngiyafa, nganela ukukhumbula yona, ngayiphinza phinza, naku ngimile, ngikhonile ukuncoba etimeni lapha nalapha nalapha ngenxa yomculo wakho. Lo munye athi ngivukile ekuguleni, kuvukela ithemba kuye, wakhuleka ngemandla, waphila. So it's a calling to me. That's why I keep on going, keep on doing it. Ngitawushaya umculo ngisho sengihamba ngelidvondvovo. Yeah, true. No, it's a good one. It's a very good one, Ian Lokushoko, because we know that people that watch the show are not just our viewers, but labanye kusuke kuma-artists. Ian, njengoba solo sikhuluma ngayo indzaba le ngoma lethi enikwenzayo right about now. How did that song come about? Beautiful project, I see. Enikwenzayo, konke enikwenzayo kwenzeni ngothando. Ilapha encwadini yaLuka eBhayibhelini, wavula Luka nje utayithola la kunendzaba lethi nawupha umuntu muphe ngenhlitiyo yakho yonke. Nangabe upha umuntu muphe ngenhlitiyo yakho yonke, isandla saka left singathi ukuthi oka right kwendekeni. Kusho ukuthi konke lokwentako kwendisise. Enikwenzayo ibuya ku-2001. Manje uma siyenta live, it was a remix because it's a very powerful song. Sathi asiyibuyise ngekuthi ibe ku live ngoba sayenta ku studio progression. Konke nikwenzayo, hey, kwenzeni ngothando. Konke okulula ngesandla sakho-ke kwenzeni. Right now, Mbukeli, we are going to go for a live performance ingoma yakhe Ian Kalf, ngethemba ukuthi ayithokozela. Ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, ofela kuwe, ohlala kuwe, ofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, hey ngofela kuwe, ohlala kuwe, ngofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Jesu ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, ofela kuwe, ohlala kuwe, ofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Indlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, ofela kuwe, ohlala kuwe, ofela kuwe. Yona le ndlela longitsandza ngayo. Mina ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Awungisho le ndlela longitsandza ngayo. Maye ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Jesu ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, yebo ngofela kuwe. Ngohlala kuwe, ngofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Indlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, hey ngofela kuwe, ngohlala kuwe, ngofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Yona le ndlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, ngofela kuwe, ngohlala kuwe, ngofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Mina ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Ngitsandza le ndlela longitsandza ngayo. Ngibonga le ndlela longitsandza ngayo. Hey ngohlala kuwe, ngofela kuwe, ngohlala kuwe, ngofela kuwe ke. Indlela longitsandza ngayo. Indlela longitsandza ngayo. Ngohlala kuwe, ngofela kuwe, ngohlala kuwe, ngofela kuwe. Yona le ndlela longitsandza ngayo. Ngisho le ndlela ke longitsandza ngayo. Ngiyawuhlala kuwe, ngofela kuwe, ngohlala kuwe, ngofela kuwe. Indlela longitsandza ngayo. Indlela longitsandza ngayo. Mina ngisho le ndlela. Nendlela longitsandza ngayo Jesu, ngisho nendlela longitsandza ngayo. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Jesus. Baba ungcwele, Baba ungcwele, Simakadze ungcwele, Simakadze ungcwele Baba. Yebo ungcwele, ungcwele, yebo ungcwele, Simakadze. Yebo ungcwele, yebo ungcwele, yebo ungcwele, Simakadze. Ngikubonile uhamba nami Simakadze, ngikubonile Nkulunkulu wami uhamba nami, nalapho ithemba lingiphelele Baba, wena uzange ungilahle Nkosi, nalapho ngiphelelwe umsebenzi Baba, wena uzange ungilahla Baba. Bangilahla abangani bami Baba, kodwa wena Nkulunkulu wami waba nami. Ngiko ngithi uyingcwele, wena uyingcwele, yebo uyingcwele, Simakadze. Ngikubonile ukhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe, ngikubonile Nkulunkulu wami waba nabo. Bangahlala kanjani ungabi nami? Bangahlala kanjani ungabi nami Baba? Baba ngiyabonga konke ongenzela kona. Baba ngiyabonga konke ongenzela kona empilweni yami. Ngiko ngisho ngithi uyingcwele Baba. Yebo uyingcwele Simakadze. Abanye Nkulunkulu wami abakaliboni leli langa lanamuhla, kodwa mina ngilibonile Baba. Akusho ukuthi ngenze kahle noma yini, kodwa intando yakho Simakadze. Yebo ingcwele, yebo ingcwele, yebo ingcwele, Simakadze. Yebo ingcwele, yebo ingcwele Baba, yebo ingcwele, Simakadze wena wezulu. Ngingasuka kuwe ngiyephi Baba? Ngingasuka kuwe ngiyephi Simakadze? Konke kutholakala konke okuhle kuwe, kutholakala konke okuhle kuwe. Yebo ingcwele, yebo ingcwele, yebo ingcwele, uyingcwele Simakadze. Uyingcwele, yebo uyingcwele, yebo uyingcwele Baba, yebo uyingcwele Simakadze. Mbukele, siphuma ingomeni emnandzi kakhulu, ingoma lehlatshelwa nguye Wandile wakaSithole. Mbukele, ingoma lethi Uyingcwele. Kanti if you've just tuned in, mbukele, this is Gospel Impact, lolu hlelo lapho khona sidvumisa lomdzala wetinsuku ngato tingoma. Siphindze ke, mbukele, sihlale phasi nama-gospel artist kuva kabanti ukuthi bacale njani in the music industry nokuthi batibona kuphi in the next coming years. Wandile is next to me ke, mbukele, sitawukhulumisana naye kakhulu ngale ngoma lesiphuma kuyo. Wandile, first of all nje, siyabonga ukuba nawe ehlelweni nanamuhla i-Gospel Impact. Ya, sesikubonga mina kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Angathi ngaze ngithini. Ngoba nje ihlelo elinemandla kangaka kangwane. Siyabonga kakhulu. Bhuti, thank you so much. Njengoba sisho siphuma engomeni lethi Uyingcwele live performance. Ngabe le ngoma uyikhethe njani lethi Uyingcwele, nalokuthi ithini kuwe le ngoma nayo hlabela? Le ngoma lena ingoma leyatiwako. But kimi ngathi yisha ngokuthi lana mina ngiphakamisa uNkulunkulu, ngithi uyingcwele noma ngaphandle kwakhe asilutho. uNkulunkulu ukwendela tonke tintfo empilweni. Manje uNkulunkulu livi laNkulunkulu yena ufuna lidumo ngaso ngesikhathi. Ngaphandle kwelidumo yena akufana ukuthi silide. Yena uthanda lidumo ngoba sikenta ini, but nje uNkulunkulu ufuna lidumo empilweni yakhe. Manje ngimbuka empilweni nami, ngisho ngithi uyingcwele, yena wethembekile, akekho lofana naye. Ngeke ngidumisa yena ukuthi nginje njengenxa yaNkulunkulu wami njengomkhondako. Yes. Taking it back kancane nje, Wandile, ufika njani in the music industry? Ngibani lothi Wandile yathi ukuthi you can sing, you can actually do this. What came? Okay. Mina ekhaya baba wami uyahlabela. Bekahlabela baba wami. Bekuthiwa ngiJoe Sithole. Ahlabela bemshikishi imzebele. Bahlabela bobabili. Kusho ukuthi babe nje bekahlabela kwabemshikishi, wabese uyaphuma ke yena. So wakha licembu lakhe bathi Basebenzi. Bayadi ke Malkins kakhulu ukuthi bekubaba wami vele bekajiva kakhulu. Uma hamba ke babe bekahamba nami, akasangitshela abantu ukuthi bekahlela ngaso ngesikhathi angibekela icebe, ajayiva vele ngibe khona eceleni kwakhe. Kusho ukuthi lento kwangena nakimi, ngaphila yonke info uNkulunkulu akayibekile kuyibekile, kwangena kimi ngokuthi ke mina ke nasesikolweni ke bengihlabela esikolweni. Kuhlabela kwami ngesikolweni bengivame kufika late esikolweni. Uba ngifika late madam ngokuthi bekade ukuthi baba uyahlabela ke baba wami, athi ke wena ke Wandile ke manje sitokwenda nyalo kunye ngicela ingoma ku-assembly. Kwaqala kanjalo nase SU ngiye yabo esikolweni ngiye ku-assembly, kwalokwa kwaqhubeka kanjalo. Emva kwaloko ke kwaba kanjalo, ngisho njalo. So wena, how do you now get into i-gospel? Because siyeva babe kahlabela nabo bemzebele babemshikishi. Sekufika kanjani kuwe ngenyalo ukuthi okay, nami ngidawuchubeka ngihlabele njengababe, but mina ke ngidawube sengihlabela the genre ye gospel music? Okay, lo wangisita kuhlala nagogo ekhaya. Gogo ngaso ngesikhathi bekena make sure ukuthi sisontweni. Manje ke uma sisontweni ke lendvo yangena nami. Ngamukela uNkulunkulu kwe emva kwasemukela uNkulunkulu lemvo umusic wabe uyangena, ngoba bese ke nami sengichubeka noma vele umusic la khaya siphila ngawo. Ke mina ngabe sesihlabele gospel. Hayi ukuthi gospel ngihlabele ukuthi ngiyanangizana, yinto la ngena ukuthi imukele uNkulunkulu. Ngabona ukuthi indlela ukuthi ngidumise uNkulunkulu ukuthi ngimvumise ukuthi ngihlabele gospel. True. Ngiko ngithi uNkulunkulu uyingcwele ngaso ngesikhathi ukuthi vele ngihlabela le ukuthi dumisa uNkulunkulu. Amen. I think what I like about you ukuthi uthi ugogo wakhulisa njani nalokuthi and then now you took a step ukuthi you're going to take Christ as your Lord and personal savior. The relationship with God is very important as a young person. How have you kept that as a young person? Because we know ukuthi lesinye isikhathi nawusahlabela there are certain things that come and disturb, especially as a young person. How have you maintained le mpilo le? Sure, kuningi sisi. Kuningi sisi. Okay, lengakusho nje ukuthi kuqala kuhlakanipha kusaba uNkulunkulu. True. Ungade nato ngetintfo. Ngikweleti la uNkulunkulu matiso konke lokwendaba. Manje ke uma uNkulunkulu ke tonke tintfo takuhamba kahle. Akusiko lula, but nje uma usemusha kunento kwentekako. Manje ngema changes ungabonile, but nje uma uNkulunkulu uthembele uNkulunkulu, uNkulunkulu ngaso ngesikhathi uma umlalela uyakhombisa indlela ukuthi ufuna uhambe kanje. Ulaye nebantfu labanye labakule ndlela okuyo yona, noma angeke uthathe tintfo tinangizana kulabanye abantu labangasile indlela okuyo yona. Lapho ukuthi imoto ihamba kahle. Oh, true. Yeah. You know that I said nasingena ehlelweni lokuthi you just released a single and a beautiful project by a guy, locally produced. How amazing! Showing ukuthi amaSwati are doing the most. How did that work come about? Uhlangane njani na the production company and nale ngoma lethu khona nje? Just break it down a bit. How did that come about? Oh, okay, ingoma mithi ukhona uyaphila. Yes. Ithi ukhona, yes ukhona. Kusho ukuthi le ngoma ngayenda kuba besicelo eDown East kaManzi kuMathapha. Uma ngenda le ngoma ngadibana nama-challenges incumbi kule ngoma le. Ngayenda ivideo, ngiyakhumbula kahle ngendile last year kulomunye umuntu wangenda le video. Emva kwaloko wayishutha le video, wanyamalala umuntu. Ngamangala ukuthi kwentekani. Lo muntu washutha ivideo, emva kwaloko wakasangibuyela le video, amngene njani. uNkulunkulu amuhleke ngokuthi nje ngishido cale ngathi kuhle kubuka kubantu labanye. Ngiya-researcha kakhulu le mina, ngimulohlala ngaso nesikhathi abuka tintfo letinhle. Le video yami nje ihle kanje, ihle kakhulu le video le. Kakhulu. Ngihlala ngaso nesikhathi ngibuka tintfo letinhle. Okay, ngabuka ku Facebook, ngabuka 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 nga-researcha, ngabuka omunye bhuti bathi ngikwenu. Director Kwenu. Ngamcela, ngamshayela ngathi, "Kwenu, ngiyacela mani, ngicela ungakhelela ingoma yami lenje kanje kanje." Wayijabulela Kwenu. Wathi, "Wandile, buya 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 bhuti wami, siyende le ngoma." Akusekumnitile Kwenu vele wangendela le ndlela engifuna ngayo. Bengiqala kwena ingoma lenje, bengicala empilweni yami ukuthi uyithandzile le ngoma. Two, Kwenu uthandzile ukuthi le ngoma ine message, inemlayeto nokuthi futhi ikhuluma ngaNkulunkulu. Wathi, "Wandile, ngiyajabula ukuthi usemncane, usemuntu omusha futhi imnanzi le ngoma. Itsho kubeka khashana, ngicela ukuthi manje ngikwendele." Nale ukuthi besikhuluma indaba yitumayiti leti lapha etulu, but nje gcina sikhulumile savana ukuthi uyithandzile le ngoma. Ngasho ukuthi weva le ngoma kwena wayithanda, ngakhona sichumeke naye. Amen. Yeah. Bukele sohleti naye Wandile wakaSithole, ukhulumisa indzaba yengoma yakhe that he just released, i-project yakhe ethi Ukhona. And the good thing about this ukuthi the project is locally produced, bukele, konke kwalapha eSwatini, kusho kona ukuthi Maswati, we are going places as we are working together. Nyalo ke bukele, we're going to go straight to the song Ukhona ngethemba usithethe. Ukhona, yebo, uyaphila. Oh my Jesus, yebo, ukhona, yebo, uyaphila. Ngikhuluma ngoJehova Jireh, ngikhuluma ngomthalo wezulu nomhlaba. Uyaphila nanamuhla, Nkosi yami, uyaphila namanje yena. Sifanele leso sihlalo, mnini mandla wonke. Hey, hey. Ufanelwe, Nkosi yami, udumo. Ukhona, uyaphila. Ukhona, uyaphila. Ukhona lo. Whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Welcome back, mbukele Gospel Impact. Ohlede naye Mbalo kaSimelane, uMnguni Bembelezi Mchwane, kulolu hlelo i-Gospel Impact. Mbukele, ngiyathi lokuthi ubonile this project yakhe Wandile Sithole, a beautiful project, locally produced. I'm still going to say that. Kusho kona ukuthi Maswati, we are really going places, and this means ukuthi kuningi lokuhle lokusakwendeka. Isho njalo ingoma ithi Ukhona. Wandile, siphuma le ngoma lethu Ukhona, uyasho ukuthi is locally produced. Wena ubona lo msebenzi, singakachubeki, there's a question I want to ask, but before we get to that, now ubuka le project seyiphelele, how do you feel about it? Ngiyajabula kakhulu. Okay, lokujabulisa kakhulu ukuthi indlu lendiwe la khaya akendiwe outside the country. Akhona nje ekhaya Maswati langa. Manje ngiva ngijabula ukuthi akhona Maswati endlu lenhle kanjena. Yeah, I think it's about time. Yeah, bengacela nje ukuthi Maswati bawasekele. Ngabo siyabonga nje nemsakazo wangwane ukuthi naku uyasekela. Ngiyacela nje ukuthi yey, siwasekele Maswati, yeah, siwasekele kakhulu Maswati. Ngitawuchubeka. Phethe into lephilako Maswati. Wandile, njengoba sesibonile ukuthi ukhiphe Ukhona, what can we expect from you? Another project mhlambe that you're working on, noma another single? What can we expect, noma another feature mhlawumbe? Okay, kulamalanga ngilungisela i-live recording. Oh, nice. Yeah, ngilungisela live recording, noma angagcini la. Nyalo nje start ukuthi nyalo ngifuna kuphuma ngibhekephi, yabo. Sengiyabona ukuthi okay, nyalo ngifuna ukuthi ngente live recording. Khona masinyane ngidoenda. Ngicabanga ukuthi nje ngisalungisa, ngisho nje ngisalungisa, but nje ngilungisela i-live recording nyalo. Yeah, true. uNkulunkulu amuhle, noma phela thina sesilela moya ongcwele ukuthi uthini. And I think it's a good thing lokusho njalo as a young person ukuthi nginaenda le recording, but ngidawulalela uNkulunkulu ukuthi uthini, because isikhathi esiningi we do what we want, esikhohle ukuthi umnikati wenzaba ngabe yena uyavuma yini ngaleso sikhathi yini. So I like what you are saying nalokuthi kumele uNkulunkulu ukuthi avume. We wish you all the best, Wandile, and thank you so much for your time. Sethemba ukuthi we're going to be part of the project. We can't wait to see umsebenzi wonke sewuphelele, and we know we're going to do good and do best. May God bless you. Amen. Siyabonga. Thank you so much. Mbukele, that was Wandile Sithole. Usho njalo mbukele uthi very soon he'll be releasing, or rather he'll be having a live recording. Kepha umele kuva ukuthi uNkulunkulu uthini, and everything shall follow. Unfortunately mbukele, we've come to the end of our show. Ngethembe ukuthi wakhekile emoyeni, samdumisa lo mdzala wetinsuku ngadoti ingoma, and siqiniseko mbukele ukuthi uba nathi phindze emveni landzelako ngaso sona sikhathi lesifanako. Mina ke ngingibale wakaSimelane uMnguni Mpembe Ndebze Mchawane and the rest of the Gospel Impact team, sithi nisale kahle and God bless you. Ngiphuma emthandazweni, ngiphuma emfihlakalweni, oh, ngiphuma kuyophitho lokudla kwalo, ngiphuma yokhuluma noSimakadze. Oh, ngiphuma emthandazweni, oh, ngiphuma emfihlakalweni, oh, ngiphuma kuyophitho lokudla kwalo, oh, ngiphuma kuyokhuluma noSimakadze. Sengimtshele konke okungehlulayo, sengimtshele konke okungesindayo, sengimtshele konke engibuthakathaka kuwo, yena wangizwa. Sengimtshele konke okungehlulayo baba, sengimtshele konke okungesindayo, sengimtshele konke engibuthakathaka kuyo baba, yena wa angizwa. Yiko ngisho ngithi uyingcwele baba. Wena ulahlani simakathe. Wena ujajani baba. Wena ulahlani simakathe. Sengimtshele konke baba. Sengimtshele konke usimakathe. Yena wa wangizwa. Eh, sengimtshele konke okungehlulayo baba sengimtshele konke okungesindayo sengimtshele konke engikuthakathaka kuko yena wa wangizwa eh sengimtshele konke okungehlulayo baba sengimtshele konke yeah okungesindayo sengimtshele konke engibuthakathaka kuko yena wa wangizwa eh baba sengimtshele konke ubaba nalapho ngehluleka khona sengimtshele konke nalapho ngingakhoni khona yena ngiyayazi yena ngiyazi baba yena ngiyazi angeke angilahle ye ngiyazi angeke angilahle yena angeke angidele yena sengimtshele konke sengimtshele konke ubaba sengimtshele konke.